Alum kơ ƀĭng găp hmư̆ Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng klei Êđê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei brei kơ drei ƀuh klei yuôm mơ̆ng ai tiê thâo gĭr, kyua hŏng klei anăn yơh drei dưi găn klei lông dlăng hlăm êlan tui hlue Khua Yang leh anăn truh kơ anôk bi kčah kluôm ênŭm hơ̆k mơak. Klei hriăm mâo kŏ Gĭr hlăm klei êran mă mơ̆ng tlâo êlan Klei Aê Diê Blŭ čih hlăm hdruôm hră Y-Yakơ kdrêč 1, êlan 2 truh kơ êlan 4. Ơ phung ayŏng amai adei, tơdah diih tuôm hŏng klei lông dlăng lu mta, brei diih yap klei anăn jing klei hơ̆k mơak sơăi. Kyuadah diih thâo leh klei lông dlăng kơ klei diih đăo mjing klei gĭr. Brei klei gĭr leh anăn bi sĭt bruă ñu, čiăng kơ diih jing prŏng khue, klă ênŭm, amâo kƀah sa klei ôh. Êlan kliăng kơ klei hriăm hruê anei. Snăn kyuadah drei mâo lu phung hưn bi sĭt dôk jŭm drei msĕ si knam, brei drei msĕ mơh lư hĕ jih mnơ̆ng bi ktrŏ leh anăn klei soh drei čiăng djă pioh, leh anăn brei êran hŏng klei gĭr hlăm klei êran arăng pŏk leh kơ drei. Hêbrơ kdrêč 12 êlan 1. Klei êmuh ksiêm mĭn: Y-Yakơ čih hră kơ phung đăo dôk tŭ klei arăng ngă jhat brei yap klei truh anăn msĕ hŏng si klei? Si dưi mâo boh tŭ dưn msĕ snăn? Ya mta klei mñă bi hdơr leh anăn bi mđĭ ai drei mơ̆ng klei hriăm anei? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, rup mdah yăl hlăm Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 23 dlăng êđăp ênang êdi, hŏng anôk rơ̆k mda leh anăn anôk êa êđăp ênang hlăm êlan 2, ƀiădah ăt mâo wăt klei bi knăl êbat hlăm troh êyui klei djiê hlăm êlan 4. Lu mnuih hơ̆k mơak tơdah mâo Ih mkra jhưng ƀơ̆ng huă kơ kâo ti anăp phung roh kâo hlăm êlan 5, ƀiădah wơr bĭt hĕ ăt mâo wăt phung roh dôk jŭm dar pô mơh. Êlan tui hlue Khua Yang amâo tuôm ênưih ôh, leh anăn anăn yơh jing phŭn knhal kơ Khua ƀĭng kna Y-Pôl bi msĕ kdrăn blah anăn hŏng kdrăn êran II Y-Timôthê kdrêč 4 êlan 7, bŏ hŏng lu klei mplư leh anăn klei lông dlăng. Ƀiădah tơdah čih kơ phung đăo dôk klah đuĕ bru bra djăp anôk kyua klei arăng ngă jhat, Y-Yakơ pŏk mdah sa klei yap knur knar kơ klei truh knap mñai digơ̆ dôk tlă anăp. Ñu lač: Ơ phung ayŏng amai adei, tơdah diih tuôm hŏng klei lông dlăng lu mta, brei diih yap klei anăn jing klei hơ̆k mơak sơăi êlan 2. Ya ngă jing brei diih yap? Kyua năng ai êjai hlăk anăn klei lông dlăng jing ktrŏ kjham, ruă knap leh anăn amâo mâo klei hơ̆k mơak sơăi ôh. Y-Yakơ amâo mâo mplư ñu pô ôh leh anăn kăn mplư pô dlăng hră ñu čih rei, kyuadah ñu thâo tlă anăp hŏng klei lông dlăng amâo tuôm jing klei ênưih ôh. Kyuanăn yơh ñu mtă mtăn brei yap hŏng klei lông dlăng msĕ si klei hơ̆k mơak sơăi. Kyuadah hŏng klei dưi găn klei lông dlăng, snăn phung đăo dưi jing klă ênŭm, amâo kƀah sa klei ôh êlan 4. Klei lông dlăng đru klei đăo phung đăo hriê kơ prŏng khue, digơ̆ srăng thâo kral Khua Yang hĭn, bi knal klei myang Khua Yang klă hĭn, leh anăn thâo kral ênoh klei bi mguôp hŏng Krist. Lŏ thiăm kơ klei anăn, mta klei yuôm čiăng dưi mâo klei bi knal boh tŭ dưn jăk siam mơ̆ng lu klei lông dlăng dleh dlan anăn jing brei mâo klei tŭ gĭr hlăm klei lông dlăng kdlưn hĭn dơ̆ng. Brei klei gĭr bi leh sĭt nik bruă ñu êlan 4. Blŭ mdê jing, phung anak Aê Diê mâo klei iêô brei gĭr čhuang êbat mbĭt hŏng Khua Yang hlăm lu klei lông dlăng Aê Diê brei truh hlăm klei hdĭp digơ̆. Sa klei êran amâo srăng bi leh ôh tơl truh kơ anôk bi kčah, leh anăn sa êlan êbat klei hdĭp myang kăn dưi mâo boh hơ̆k mơak rei tơdah amâo mâo êran hŏng klei gĭr hlăm klei êran arăng pŏk leh kơ drei Hêbrơ 12:1. Hmăng hmưi hlăm hruê bi tuôm hŏng Khua Yang Yêsu Pô Bi Mtlaih, grăp čô drei srăng mă tŭ klei bi mni khăp hơiêng mơ̆ng Khua Yang kyuadah drei tŭ gĭr leh hlăm klei êran klei hdĭp myang. Jăk leh, Ơ dĭng buăl jăk leh anăn sĭt suôr, ih dôk sĭt suôr hlăm bruă điêt, kâo srăng brei ih kiă kriê lu. Mŭt bĕ leh anăn mâo klei hơ̆k mơak mbĭt hŏng khua ih Y-Mathiơ 25:21. Ti mmông anei drei hrăm mbĭt wah lač: Ơ Khua Yang, akâo kơ Ih thiăm kơ kâo klei pap čiăng kơ kâo dưi tŭ, gĭr bi leh êlan klei đăo kâo hŏng klei kluôm ênŭm msĕ si sa čô kahan ktang Ih. Amen. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, si ngă drei dưi tŭ gĭr tơl bi leh klei êran klei hdĭp myang Khua Yang pioh leh kơ drei mơ̆? Wăt tuôm hŏng klei lông dlăng lu mta, êbat mbĭt hŏng Khua Yang nanao amâo tuôm hjăn păn ôh. Klei đăo êngeh mngač msĕ si ală kĭng, êran hŏng ai tiê gĭr tơl bi leh klei êran. Klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê mrâo jăk mơak êđăp ênang hlăm klei khăp Khua Yang.